Salute phinde kuya futhi gaming. Kina ture shivire mina kuze mshaka nkazi milonge na lwandla mandu ndaza tupfura. Un'wana vitano mayini mara Jonado. Phinde kuya futhi gaming. E quero esclarecer este ponto aqui. Leswi ku endla vunyamuntlha ni la ku endla ma-live, ni la ku endla ma-live. Wena u na razangu. A ni nga khulumi na wena, ni khuluma na Davis. Ni mi vutisaka swa ku va ku hakele mali muni. A xipetakulu lexi wena ni mi vutisaka ka xona Davis xa Dozeme. A Dozeme que organizou o show do espetáculo de Chokwe de dia 17. Awu. Okay. Va vone huku xipetakulu lexiyana. Xipetakulu lexiyana umuntu umashaka waphendula ri bola leswi va a nga hlaseriwa leya la khona ta vutisa Davis. Hi timhaka ta ku va ma hakele mali muni Davis. Mashaka xipetakulu lexiya tlaba swa ku a xa organizeriwe hi Dozem. Xa voneka xipetakulu xa mahala. Se na vutisa mina swa ku why va mabrand va nga xi endla kanjhani xipetakulu va gama va ku mahala para ku nghena ku va hakela ama-artist. Va vuyeliwe yini vona? Wa vona? A xi nga lexa vona lexa Dozem, Dozem yi promotera byala, yi promovera byala la yona. Okay, se na swi twisisa. A xipetakulu xa xi endliwanga hi vona. Okay, se vona connection ma artist. Se Dozem yi va veka leya. Se swa twakala swona. Wa vona? Então, pelo que eu saiba, só yi nga ta leya ya Dozem ni leswi gumbeteliwa leswi swa Dozem. Swa ku wehe u nghene njhani para mi kumeka mi va kona swo tiva na n'wina leswi mi nga nghenisa swona. A ni swi tivi mi a tawa. U nga teki ma-message ya ka Davis u lava ku ma tirhisa para swilo swa wena. Lava swin'wana u ta lwa swona. Swa ku Davis a vitaniwe hi wehe kumbe van'wana va vitaniwe hi wehe a ni nga swi tivi futhi a ni swi tivi leswo. Ni tiva swa ku xipetakulu xi nga endliwa ka xona i xipetakulu xa Dozem. Ni so hi nga ta leya ya va Dozem. Swilo swa swi leya na swi tikomba ni va DJ va leya va ri lamba ku va manimani va tisiwe leya hi Dozem. Wanito. So u nga teki swilo la ku ta ti basisa kumbe u lava ku ti hlantswa kumbe u lava ku kota ku rhuketela munhu hi minchumu ya ku a yi ku lavi. A swi ku lavi. A ni fanele ni n'wi vutisa vhele Davis wa ku a hakeriwe mali muni hi va Dozem. Porque mi ni tiva swa ku xipetakulu xi nga ta dlaya ka xona xa dia 17 xi tisiwe hi va Dozem. A mi noxe hinkwavo vanhu va swi tiva leswi. So u nga fambi u lava swilo wena nkarhi wun'wani rhuketela loko movha mi ya ku pakela a mati. A ni zanga ni tsala ni ku rhuketela. Ni yo tsala swilo leswi u nga swi khuluma u tlhela u swi vona na wena swa ku manje a wu na razangu. Se nyamuntlha wa rhwala swilo swa vanhu u lava u ta swi tirhisa kontra mina. Makwerhu mina mi vutomi lo famba boss. A ni nga ta nyima futhi. Hamba khulumela leswi u swi lavaka nyamuntlha. Qamba leswi u swi lavaka. Hi 2 weeks ni ta ka shop. Então, loko yi ri ku wena ka leswi lava swi vulavulaka u lava vulavula hi mina wanuna. Loko u za u vona movha mina u nga ni ndlhuli ku ntshwa. Vhele u nyima phambeni ka wo pfala. Se u khuluma na mina. De homem pra homem. Umuntu akubhela Refra Boy. Refra Boy ale ata ya xoko se lava swa ku loko na loko la ka humelela va ta kota ku hlangana va khomana tinqindi. Leswi a swi balaka loko na ka mpfana wa Brinya nge swi endla. Mpfana wa Brinya ni ta ku byela maxaka. Mpfana wa Brinya munhu loyi o lava fama vona. U lava fama swa ku lwa swa ku lwa leswi a nga swi lavi. Yena la ku huma a khuluma ka Facebook a khuluma chaka. Hi ku lwa yena a ni n'wi vona lani yena vhele wa vona. A ni n'wi voni yena ku destroy a career ya wena ya Refla Boy a yi heta hi yona wa vona. Sa kota ku yena voneka phambili a nga la ku lwa kahle kahle. U lava ku a wisa hansi wa vona para u nga buki u nga endli mara a nga swi koti a nga swi voni swa ku leswi a swi endlaka wena a ku endlaka swona wena u ku tlakusa wa vona u ku tlakusa hi ku kahle kahle yena a nga na matimba swa ku a nga tsema ku wena u nga ti kumi ti-contract u nga tsema ku wa swipetakulu hi ku mbiya swipetakulu swi endlaku a swi nghenisi mali wa vona a swi nghenisi mali ka swi endliwi hi yena u navela ku yena na a va kona leya a ta kota ku a xa ku leswi a brand ya vona ya Mabrinya Entertainment va yi promovera wa vona ntsena kahle kahle se swi tsumbulile swipetakulu swinyingi va le mahala lava swa ku swi organiziwe vanhu se yena u va kona leya para ta kota ku promovera a Mabrinya Entertainment wa vona vona Refla Boy se na mi vona kahle kahle mjiji wa yena a mjiji na n'wi xitshungu na n'wi ma swi vona musi ma swi vona swo ka hayi kona mhaka yena hangelwi a mi tweni swo ka leyi Refla Boy timhaka ta ku rhanga ka tona yena a timhaka ta ku kahle kahle a wisa Refla Boy hansi wa vona. Leswaku la ku khuluma lana u vangetela guku yini yini, leswo swa wena ba, leswo swa wena leswo a ni na ntirho na swona. Nga ta ku hlamula ku vanhu lavakulu va nga ni fonela va ku n'wa mi hlamuli mutshiketi a khulumele leswi a rhandzaka swona. Wena makwerhu se swi tikombile u ni xiviti na mina, u na rankori na mina, ende loko ni swi vona ni swi buka ni zama ku lava swa ku a xiviti lexin'wana xo i xa yini, because a hi tirhi nchumu xin'we. Wo tirha swa wena, mi ni tirha swa mina, ni hanya ho siwana la mina, wo hanya ho ganyela wena, wa swi siza. A hi tirhi nchumu xin'we. Swa ku i ncini lexi ku dlaku xa ngaka xa ku xin'wana na xin'wana va ku vutisaka u rhanga u khuluma hi vito la mina? Ni ku twe ka leswa swa leswa loyi i mani loyi wa le ka Masiye loyi vo n'wi dindito loko va ku vutisa ku regular boy no sirimawo yo se nda ka rhuketela vanhu. Ni ku rhuketele kwini wena? Ni khanga ni ku rhuka kwini wena? Laha ni nga khanga ni ku rhuketela koho emboni, ni ku rhuketele kwini? Vulavula. Regular boy ni nge se wa khoxa swo ka va byela swa ku va dlama na tinyoka, mara a hi tanga hi swona. Se hi ta ku hi ta vona swa ku a phindela swa ku yini ka leswi va nga ba swa ku va nga n'wi byela swa ku kahle a nga vutisa swa ku va mu hakeli mali muni loko Davis. Ni khanga ni ku rhuka kwini wena? Why loko ku ni lana wewe ku tivaku kumbe ni nga khanga ni yo ku tswanya, kumbe nko nkarhi lowu a ni teka ka n'wina ni wo tswanya xiharhi kumbe ni wo tswanya nchumu xa le ka n'wina un'wana lawa ku emfoni phela leya u tswanya nchumu ene xi twa ku vava xa hi hlukumeza, why u nga swi koti ku ni byela leswo? Wena ho va na xiviti na mina xa ku a wu xi tivi swa ku xi suka kwini, kumbe yo hlangana ka ntombi kukulu ka ku fambafamba be vanyingi vanhu hi hlangana ku to tintombi hi dyondza hi i ntombi ya mani. Swi nga endleka se wena rhuketela loko swi lava nyamuntlha, khuluma leswi u swi lavaka wena, khuluma, mara a one day ya wena yi ta fika boss. Khuluma leswi u swi lavaka. Mina in 2 weeks ni ta ya ka xona, ni ya fika ni tshama ni tlhela ni jikajika dorobeni muganga wa mina. Se wena loko ku ni lexi nga ta ku dya u ta ni tshunsekela, u ta khuluma na mina diwome prawome leswaku u ta tshama lana ka leswi a swa wena boss. Leswi tshama la u khuluma leswi u swi lavaka, mara loko u ta va ni swilo swa straight u ta ni tshunsekela, u ta ni vona ka xoko ni ta tlhela ni fika sweswinyana ni sweswi a ni ri na sweswi munhu ni vonile mu nga hi ku mva nkarhi ni nga xeweta general laha mu ni vonanga a ni ra mi landzelelanga endzhaku. General a fika a nyima ni xeweta mu ku mva a mi fanele mi nyimile leya mu ni xeweta mi ta khuluma leswi mi dlaka i nci xi nga mi endla mi tsutsuma mu endle mu endla makorini. A mi fanele mu nyimile leya a wu ni vonanga leya hotel Limpopo loko ni fika ni nyima general a nyima ni xeweta na yena. Tshikani ku ti endla swo a vanhu va ku kala va nga na maprograma ka tinhloko. Leswi a wu miyelile a wu zama swa ku ni ta kuma yini ni ta khuluma hi xona hi ka nga twakali emboni nga tshika ku ti endla xin'wanana, nga tshika ku ti endla xiphunta, tshika ku ti endla xiphunta, nga ti concentrara ka swilo swa wena. Wena u padrinho wa Davis, we Davis i n'wartista a fana na mina, ni fanele ni n'wi vutisa mina mina madozeni n'wi dya va ta ni vitana teke swo swo a chache mali muni va mi nyike mali muni se u ya teka leswiya u fika u swi veka a li xipetakulu xa wena kumbe xipetakulu xa dozeme lexiya a xipetakulu lexiya xi nga le endleka ka xona kwa 10 town peluke side xo organizeriwa hi dozeme a dozeme que veio com som e tudo montar ali. Agora u nga lavi ku profetara swilo swa vanhu para u lwa tinyimpi ta wena. Siku nga ta organizara xipetakulu xa wehe xa n'wina xa ku ka xi nga xa dozeme kumbe xa manimani a mi nga ta za ni va vutisa loko mi nga ta mi vitana luya ni mi vutisa i dipoxa ni zanga ni mu yela hi phakathi ka inbox ni mi vutise koko leyi a nga postara ni ku va ku hakele mali muni. A ni nga vutisi wena, ni vutisa va dozeme i leswo ni ha problema swi ta huma ka yena swa ka a la ku ni hlamula kumbe a nga lavi ku ni hlamula. A wena u fanele ku teka leswi ni bulaka na Davis u ta swi tirhisa, wa swisisa? A wena u tekaka leswi ni swi bulaka na Davis u ta swi tirhisa. Wena ni boti wa wena mu li thun'we mu ni problema yikulu ene boti wa wena koka ko ku wehe futhi nkarhi wun'wanyana mu ni problema yikulu ya ku mo tsandzeka swa ku mi ta vulavula njhani hi mina, mara mina 10 town ni wu tivi nandzu wa n'wina ni nga mu onhela ni na nandzu na n'wina eburisa ni mi balewu ni loko ni mi vona no famba mina ni nghena ka xokwe ni tlanga bee hi ma hi ku hambeletana na n'wina mi ya ka vutomi la n'wina na mina ya ka vutomi swa ku hlula leswo leswi swi kotaka a wu vivu loko ni vona ka xoko wo ni tshwa. U ndlhula hi hambanyetana. Swi ku hlulile ku tshama ka country leyo tirha swa wena. Leswi a mu ni koko kwalaya ka swipetaku sweswo u ni vonile. Hambi hi ku ta dorobeni a ni ti mina ku ri ke a ni swi lavi para vanhu va ta pimisa swa tipersekisana. Wena ka ma-live ya wena nini wa khulumela nambe loko u na vanghani va wena va ti Refila Boy ya va na yena idea ya va na Mr Power na Refila Boy. A ni tlanganga ni ku hlamula ni ku n'wa peci vito la mina ka swilo swa wena. Ku ri ke lexi xi tivaka a wu na mali ya ku n'wana hakela wena ka swipetako. N'wina hakeli wena ngo swi koti wena ku ni hakela. Wena u na yo mali ya wena na pura vanhu va wena pura mina. A ni swi lavi swo swa ku ni patsa na n'wina. A vhela a nga na mali a nge hakeli mara tixa vanhu vo tala vo rila va message va rilile hambi swi kome ku rila leswaku ngo va ta tissue wa vona ha yena a nga na mali yena nga va na kahle kahle swi endla swi kahle kahle u rhandza u lava ku promovera a culture a vona va na mali va hakela boys artist va nga phezulu ya artist va nga phezulu kahle hi ku makela a khuluma ntiyiso a va nga makeli nkarhi la vanhu va nga hansi ku fana na va Macedonitu a va nga makeli. A ni swi lavi swilo swa ku ni patsa na n'wina a ni swi lavi. Humani ka mina a ni lwi na n'wina mi humani ka n'wina a ni endli swipetako a ni beli bola mi hambi swa bola a ni yo pfuna hi mhaka ku vungota va ta ni kombela. A ni yo landzelela va bola ni ku ni lava ku nyika ekipa mina se landzelela vanhu va bola a ni huma ka vutomi la mina focus-a ka swilo swa wena. Ku ri ka swoswi leswi se swi endlekaka swi endle ngi n'wi mo endla minchumu hi press-sound ya ku mina ni endle swilo ni ta mu lava ku komba vanhu loko a mo ti endlela swa n'wina la mu nga landzeleli mina mu nga fambi mu la. A hi ntiyiso leyo laha nga kona Refila Boy na va kona laha nga kona Refila Boy a nga kona ene kahle kahle va lava ku vonaka ku va vula vanhu va bongo va Refila Boy a vonaka nga ri munhu wa a nga bongo. Mina kahle kahle a ni ngheni ndhawu swo kahle kahle mara ndlela va endlaka swo swi na switsundzuxo swo kahle kahle laha va landzelana na yena wa vona va landzelana na yena hi sweswi se va ta nghena va ta kota ku va nghena ka swipetako va ta kota ku va ka xoko va nga ha mi vitani ka swipetako swipetako swinyingi swi endliwe vona hayi ku swi endliwe vona kahle kahle lava a tikhampani leti endlaka swipetako na vona xivokwani leyi va ta kota ku kahle kahle va minya Refila Boy na maartist man'wanyana wa swi vona mbilu n'wina. Ni landza mikondzo ya mina lomu ni nga famba kona a swi basile a se mini leyi ngo va nyikile tolweni a swi base ngopfu loko a yo va nyika na u nga le ku landzelela mikondzo ya mina a ni beli bola mina a ni beli bola hambi swipetako swa mi swi ri street wa kota ni kuma ka swipetako Mozambique porque eu conheço o meu valor. I know where I belong. Wa swi ende wena wa khulumela a kan'we na u prometela vanhu swa ku ta va na mina after ka ku wena u khulume macimbe mina kunyingi na u khulumela ino swi ri mawakeleli xitana ku no swi a wona jikijiki wa ni rhuketela jikijiki u ni kambela mavito ni wa swi vona swa ku la phakati la swigama swi voneka swa ka xiphukuphuku i mani wena u nga mana u famba u khuluma u ku loyi a rhuketele vanhu wa hi rhuketela ni lava xi lin'we kumbe video kumbe yini leri ni nga khanga ni ku rhuketela u bala ku loyi a hi rhuketele ka wo karhi hemfodo hi yo miyela la matimba lama nga na wona hina hi na wona peme n'we mu li doxe a mu nge ni hluli n'wina mu li doxe a mu nge ni endli nchumu a te ntawa ni hloniphi n'wina ni hlonipha laha hi humaka kona tikweni ni hlonipha tiko a ni hloniphi n'wina n'we mu ni kombile leswaku não vale nada, não vale a pena. Tirhani swa n'wina humani ka mina ni holovi na n'wina ni lavi nchumu xa n'wina na n'wi mi lavi nchumu xa mina tirhani swa n'wina humani ka mina wa famba ni hlokonyatela u khulume chaka wena u movha mina swi nga u ni vone ni endla live so hi ku ni vitisa Davis swa ka dozeme i mi nyike va doze lava ni a te ntawu ki mi venye provar o contrato ka ku xipetako xa xilo xa n'wina a ku gwimba matende ya wena boza swipazo xipetako xa wena a xipetako xa xilo xa dozema te nyamuntlha hinkwavo va swi tiva por isso que va nga va desligar ni song phakathi ka xipetako swi endlekile leswaku desligar wa song i timiwa a nga li song ya n'wina então u nga lavi ku va ni u lava ku ta tinyungubyisa u ti sasekisa hi swo swa ka swi nga swa n'wina como chegaram ali em cima, você já que sabe. Se são parceiros, são o que? Mas espetáculo a gente já dozena. Mu swi tiva ku na n'wina lawa Riffler Boy a khulumaka kahle kahle ku swi nga mi endla vutisa leya ka a vutisa Davis i mhaka ku kahle kahle a wa swi tiva xipeteko lexi a xi organiziwe hi Dozeme va Mabirinyani kahle kahle a swi tivi swona va ngheni njhani leyo wa vona leswi nga mi endla a vutisa Davis. Manjhe hi ku vona ka mina swi ku ri Mabirinyani kahle kahle a ti na a tlhavekile kahle kahle ku kahle kahle a lava swa ku a swi tiva swa ku kahle kahle a yena a nga hakela Davis wa vona ni Davis ku za khuluma leswi a va a nga khopi information wa swi tiva swa kahle kahle a nga hakeriwanga hi Mabirinyani hikuva Mabirinyani kahle kahle xibedhlele xi nga endliwanga hi vona. Leswi nga endleka kahle kahle leya ka xibedhlele lexiya va ri kahle kahle a lexi xa mahala wa vona maxaka xibedhlele xa mahala. Se mina ni hlamala loko a ri xa ma nga ta leya va general va hakeli hi vona lava a kasi vona kahle kahle vo lava kahle kahle va promovela a xa ku ri va promovela a xa ku ri a brand ya vona ku ka ya henhla a xibedhlele lexi a xi nga endliwanga hi vona maxaka. Manjhe vona vo kumana va kwatile kahle kahle va razi va zonda Riffler Boy va na jealous na yena ene kahle kahle a swi tivi ku endleka yini mu swi tivaka loko va nga swi endli loko nga swi endli va ta swi endla van'wana ta tlhela mu vona ka video tag maxaka. Hello, Mahasha ka Gaza nduma Gaza shoot. Loko ni lava ta chaya na n'wana madala mahala. N'wana madala. Awuloyi, awuloyi, awuloyi kagaza, awuloyi, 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 awuloyi kagaza, awuloyi.